di acara Markombur. Boha kabarmuna, sehat do selama saminggu? Ini mah dia sehat, so sehat, dia sehat-sehat do da. Luar biasa. Luar biasa, teh. Luar biasa. Berarti mah luar biasa, kan di ginjang ni sehat. Oh, di ginjang ni sehat. Sedikit menderita memang. Ya, alai mudah-mudahan ma kabar penonton na di sian, sarupa songon kabar, sehat luar biasa. Alhamdulillah, ya, halak memang. Alai boto hamu do? Na ari Jumat i, adong do ba insiden terjadi kecelakaan di Indonesia. Insiden aha? Insiden aha? Ini di Jakarta Utara, Pelumpang i. Nah, kebakaran. Kebakaran mendadak. Oh, iya, iya, iya. Hubereng do i, hubereng do i beritana i. Ih, itu asi roha ate. Iya. Asi. Sing boto lae. Nangap deh. Berita na baru sudah benar Jumat i. Di Facebook. Oh, masuk na dari ngarang Facebook memang. Wah, betul. Au pas di Facebook tuk hubereng kan. Emang lagi rame tong main berita. Lagi rame tong main berita. Iya. Jadi, apa ni buka timeline na pasti holan i. Iya. Holan i nama terus. Mungkin alana beralih tu TikTok gua. Oh. Jadi, memang aktif do Facebook. Jadi, ngapa aku mulai sen Facebook itu? Ah, molo vakum ndang 100% paling laho modom kadang bereng Facebook. Ah, bodo bah. Bah, dungo, siang, pagi. Ah, holan i nama ngolungku. Molo so bereng lae Facebook ndang ada. Sira na murah dulu lah. Molo so nonton sekilas sama akhir-akhir on. Sekilas. Oh, ndang olo be terlalu mengkorek-korek ni. Nah, lebih itu TikTok kan. Ah, TikTok sonari memberikan fitur-fitur luar biasa. Oh, iya, itu beda ma ningon. Beda. Canggih so ningon, ya. Mar TikTok do tong ale. Mar Facebook nang ketinggalan, ah. Ketinggalan pas tong i. Alana bonar sude tong kasi solot tong maraha. Mar TikTok. Iya, iya. Kabar mi, rame kan? Di Facebook. Di Facebook. Molo bereng kabar ni angka aha. Kabar ni angka pamili, angka dongan. Iya, iya. Iya. Alana memang di Facebook sonari do bereng do, kadang-kadang sering do mengupload-upload aha. Ale, taringot nama jo kan, na Facebook rupani. Alana kota bahas di Facebook rupani. Iya. Au do pengalamanku na jo ketika Facebook. Boto, boto. Tahu sadia lah dari Facebook. SMP mah berarti 2010. Lae? 2010 sada ma mananda Facebook. Ale, atau pindah dan Facebook ate. Au nga SMA au baru boto Facebook. Itu. Jadi, deba, holan adong na jolo di sikola nami kan, di toilet, di toilet i kan, ditulis ma tong. Nama Facebook saya. Oh, promosi. Oh, nama Facebook saya misalna si Anton ninna kan. Nga bangga ia na bangga mereng i. Ada Facebook na. Ada Facebook na. Oh, kira artis di mana waktu i. Alana hami tong zaman SMA, ada di mar Facebook. Kalau cada mungkin ya, udah par Facebook do be. Oh, iya. Ini betul gua ada begini sih. Goar ni Facebook, ale bahasa Indonesia do tulisanna waktu i. Iya. Alana molo hami kan di kota do memang SMA. Tulisan tong bahasa Indonesia. Nama Facebook saya si ia, ia, ada goar ni lupa au kan. Pokokna misalna si anu inna ma kan. Bang Gijang, wih, Bang Gijang, ada Facebookna. Sampai inna hami. Nga dulu-dulu kina uji ni nga. Ah, jago ian boi mambaen Facebook. Boto bebe. Ada kan, alani penasaran ma tong kan. Ala nga mulai ma tong adong Facebook kan. Jadi, au pe memang gabe hubaen ma Facebookku tong. Oh. I do. Mulai na tiga lah mar Facebook. 2012 molo sala. 12 itu. Oh. Sarupa dia, dia minta pertemanan lah sedikit. Aku kan jalan itu. Iya. Dia minta pertemanan. Iya, 12. Oh, 2012. I do. Boto hamu do, molo Facebook, molo langsung jama sonari di genggaman ninna. Oh, tinggal inna ti, dah, Facebook ni, molo uji songon dia cerita lain. Ikut warnet. Iya. Oh. Hamu warnet apa? Hami daong memang adong do HP Mito na jolo i 2000. Oh, lain Mito deh. Oh. Jolo. Iya, listrik i. Dohot HP na boi dua SIM. Titan warna. Oh, Titan. Titan. Oh. Jadi keyboardna pe nga sada-sada be kan, A, B, C, nga pe sada songon Mito kan, A, B, C, D, E, F. Oh, olo, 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 olo. Titan nanti. Oh. Boto lae do. Boto Facebook ia kan. Jadi, hami do ba, molo tu huta nami, manang masuk do be tong jaringan internet kan. Nah, jadi. Nah, molo mar Facebook kau, i kemana angkot do. Motor molo di huta an. Perjarak sepiga jam ma mardalan atau mar Molo jarakna 5 kilo ma. Molo lagi pas-pas na Facebook ia, oh. Tapi ya kan jarang do marhepeng. Iya kan, alai ala candu ma tu penasaran na mar-Facebook on. Sadia do waktu i lupa bayar mar-Facebook, sadia sajo mate. Seingat tu 4.000 berarti. 3.000, 3.000. Termasuk i ma kan? Jadi ongkos 1.000, PP 2.000 kan? Ongkos. Tapi 2.000 marapa hepeng, 6.000. Jadi. Sada na ada, pas ada hepengku. Jadi lah main mar-Facebook. Rumah ni. Mar-Facebook kan. Oh, pas itu kan. Olah tu warnet. Begini di kuda. Masuk warnet on. Masuk warnet. Rupani, pakilalaan ni rupani kan. Semua udah jadi sudah mamereng iba. Karena lain si anak muda ni. Oh, lo. Ya, bintang film. Oh, lo. Nah, lo cuma tuh. Coba bayang, boy, mar-Facebook. Ih, do. Begini, betul, masuk. Oh, kan aku lagi pintu nih. Ina tahu, oh, masuk ke telinga. Jadi, emang gua aja, bilikna. Bilik. Oh, batas-batas i, kamar, kamar. Oh, iya. Na jolo si ingot tu warnet. Ndang boi tong binereng, relasi do sude. Iya. Facebook on kan. Warnet on. Di marbilik-bilik ma. Ya, disekat-sekat do memang kita untuk hari. Oh, beda-beda. Adong dope na miring songon, songon macam ma te. Iya do, makana olo do songon i, bingung iba kan. Iya. Bingung, ini songon i ni. Markaka isap niba, sendiri mangan kan. Iya do. Iya, hari. Itu, inna buti. Itu tuh, buti kan. Itu tuh, itu tuh. Senang ya. Rahasia. Alai kan, waktu itu dia masa-masa muda dope ya, kan, masa-masa muda. Jadi, adong ketemu, maos kau di Facebook mau masuk kan. Oh, adong atar bagak. Bohina, bani. Ada nawar tadi tu, ya, kan? Oh, ada dong, tong bagak. Bohina, bani kan, di Facebook kan. Jadi, langsung add. Tambahkan, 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 ninna. On gabe PR do tu minggu berikutna, mangapa walau matuar nanti muse manyantap. Oh. Kan langsung tagih nuaeng, langsung diterima jolma. Iya. Oh, iya. Nanti di BB belum tentu dope online i kan. Iya. Belum tentu tok aktif i. Jadi, main mani add kedatangan berikutna iba kan. Oh, disantap ma i. Oh, diterima. Nah, ini langsung diterima itu kan. Tapi sulit aja sebenarnya kan. Oh, jadi dicek do dongan niba, dongan niba, piga ma na daftar dongan niba kan. Oh. Kan adong do warna ijo-ijo, ulang salah, lagi online. Oh, iya. Di Messenger. Na ijo-ijo i kan. Huta mulai. Nah, jadi asal manang na ise pe manang, bagi bawa, bagi boru-boru. Asal adong na ijo i. Oh, chat. Ketik, "Selamat malam," enter. Baru bicik sana asik. Nah, tu bedeng tanda. Nah, bedeng tanda. Ketik terus. Ketik, "Hai." "Hai, boleh kenalan nggak?" Iya. Apa yang kita ada? Hai, hai. "Hai, boleh kenalan nggak?" Ini kan. Wah, lanjut baru satu kali. "Hai, salam kenal juga." Kalau Ciro. Mantap, ya. Ih, do. Ah. Ima molo, aduh, berni. Molo binereng, apalagi anak boru na mambalas. Oh, alai diboto hamu do. Kan, jadi, adong do muse na kejadian na unik, le. Ah, jadi, asa boto hamu kan, ala hubereng profilna bagak. Ah, jadi kan na jolo memang, tak huboto sampe tu na songon i. Sirkin do imana, molo foto profilna nang asli. Oh, iya. Nang asli, olo do singa, olo do gambar ni klub bola, olo do gambar ni aha. Oh, na tong bagak ma anak boru on. Bagak. Ah, jiwa lelaki. Iya, si do pe aha ni, petang. Nah, si do, betul. Masa muda dulu. Oh, masa muda, remaja. Ah, lagi puber ni, ngoma, istilah main kan. Nah, ya, molo ni, dok, di chat kan, molo jolo Messenger, tong Messenger. Dibalas, "Boleh kenalan nggak?" "Boleh, nama saya ini." Oh, nama samaran ma sude on. Oh, iya. Nah, jadi, wajak ma tu ketemuan. Nah. Anak boru na rap tu kan. Iya. Alai nang songon nuaeng, molo songon na jolo iba laho pajumpa dohot anak boru. Ama muse unikna na jolo do ba. Dia ma bedana muse. Jadi, pajumpa iba minggu depan, misalna nuaeng, hari Senin manorong kan. Alai kan pajumpa tong naeng hari Minggu pajumpa. Nah. Mani paboa sude i, bajuku warna aha. Oh, pola be chattingan minggu depan nai. I do. Ala na kasana buat tong binoto, buat tong kini. dilanja-lanja buku kami. Iya. Jadi, alana pe na udah kenalan tong, udah pemaguarna, guarna pe guarna bagak-bagak tong i. Baen i guarna kan, manga si Bulan, si Bintang, guarna. Jadi, hape memang na jolo, satu nai boi dicek au na. Marnama samaran do na jolo au. Na guarna Jones Pranata. Iya. Jones Pranata. Jones Pranata. Na jolo na ingot molo angka Facebook, Facebook asing-asing do guarna tong. Iya. Misalna, aha kan? Pasaribu Tugu ni Manurung. Ya. Pasaribu. Godang ni Pasaribu Tugu ni Manurung. Bere ni Panjaitan. Emang udah di mana bere Panjaitan nih? Ayo, makanya. Bukan bere ni Panjaitan. Kesesuaian ini, Pak. Ada yang mau cerita? Nah, lanjut tuh, Mas Jolo. Lanjut aja, lanjut. Iya. Iya, Mas. Oke, pikir sendiri dulu. Jadi kan, aneka buat tong, warna baju, warna celana, kan, sampai baju panitia jam 3. Nah, sudah. Nga ra pejabat nuaeng be, nga adong jadwalna. Oh, no. Nga adong bohina. Jadi, aha ma tong, dapat ma hari H. Oh, langsana jolo di pantai do on. Pantai kan di huta nami adong do pantai. Nah, pantai do. Nah, mulak ma masa mulak hari Minggu, mulak gareja. Hari Minggu. Apa tong be jumpa. Penasaran ma tong, ala di roha ni be kan. Dulu puang si Jepang. Nah, sakuta begini, Bos. Berarti lah be nga. Poros-poros be. Ini sudah. Sudah. Jadi, oh, Jepang. Ma, gimana be, Bu? Be, Bu, atau mana kan? Warna ni baju na ada segala macam. Be, Bu, sudah. Nah, jadi, matang. Jadi, pajumpa ma. Ala lanjut, pas ma hari H. Ai kan, ai benar song main garang re mangato anak boru, tong dope jantung kan. Jantung tong. Gitu, gitu. Mangintip do tong iba. Ni dulu apa tong? Nah, sesuai ciri-ciri ni. Sesuai ciri-ciri no. Jadi, ni biar ni ma. Ro ma tong imana da. Na sesuai ciri-ciri no. Ro. Asa difoto hamu. Palsu. Palsu na palsu. Palsu na songon dia do. Na sesuai do profil. Alai tetap do be berubah kan? Berubah. Oh, sama songon i. Olo kan na sesuai ekspektasi kan. Hancur do barang i. Ai na ada tong kejadian songon i kan. Ada berubah. Masih chattingan tong. Pajumpang, pajumpang. Semarin kan aku pakai HP canggih kan. Jadi sebelum pajumpang video call ma jo. Video call ndang olo, akhirnya diajak ketemuan. Alai pas ketemuan, serba bau do anak i. Iya. Jadi serba bau anak i. Oh, iya. Ambil profil i baru. Jadi ima jo lanjut tu lae ma jo. Jadi nung bereng lae nung sesuai ekspektasi. Mana kejadianna muse? Ai, ndang hujumpai be da. Molo sian dia lae mamereng. Molo ibarat hata songon on manengkan be. Molo adong backsound ni musik na i. Oh, mandele ma iba songon on frustasi. Terbalik malah. Terbalik. Ape, ayah. Alai ndang sanga mangkatai. Alai sai ma taringot ni hapogoson ma annon iba. Ape na maminjam-minjam do ongkos. Ih. Ke pantai on. Oh, do. Maminjam. Oh, ai nga pikir itu kan minimal na mangan gorengan. Molo dao permen kis. Oh, wajib do na uji ni. Oh, lah begitu teman tu horop kan. Maminjam-minjam atau ngawon. Mangan permen, mangan gorengan, mangan jus, aha do goarna i, si inum-inumon i kan. Oh, lah. I do tu ma persiapan na sude. Maleng dengan dedekku, Bang. Masih sesuai ekspektasi. Itu dia ma, ima taringot na pola mar-Facebook on. Godang do memang pengalaman-pengalaman na asing. Alai ima pola aha na sai taringot dope tu au ningon ma, sai huingot ningon ma. Terngiang-ngiang ningon ma. Terngiang-ngiang. Na hea dope au aha. Aha do goarna. Kan di huta nami kan angkot. Oh. Jam 6 ma habis. Jam 6 sore. Sore. Oh. Jadi au kan berangkat waktu i molo ndang salah jam 4 jam 3 kan. Nah, berangkat. Jadi tu warnet. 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 Asik betul, habis buku sudah ini, chattingan sudah ini, sudah ini segala macam kan. Mencari hasilnya. Kan terlelap waktu. Jam 8. Bah. Ndang adong be angkot mulak. Cik, jadi, mana, Mei? Mardelepak ma 5 kilo, mulak tu huta nami. Molo 5 kilo, 3 jam. Alai waktu memang sendiri au. Rame-rame, rame. Lagi rame waktu i. Iya, sih. Godang ni na candu, gabe lupa sude. Oh, lo. Emang asik iya do, Bang. Apalagi molo, ya, baru tinanda na rupani Facebook, rupani kan. Kan nang aha na ro na kan. Niingot ma istilahna dongan SD niba. Kan molo dongan SD belum tentu dongan SMA, dongan ane kan. Nah, jadi ima na rupani olo do songon i sasada dongan SD. Sekolah melanjut di jabu ni pamilina. Manang di Jakarta, di Bandung, kan godang do songon i. Masih sekolah anak pamilina kan. Jadi di Facebook kan boi do binereng foto-foto nasida. Ah, i do tu panarikna. Oh, tong. Boi muse bang berbicara au jarak jauh dohot dongan niba na roha kan. Boi pas berengan foto rupani. Kebanggaan. Kebanggaan tong arna di. I do manambah lara tong. Ai luar biasa Facebook i da jaringan i. Ison do iba ale boi binereng jolma di sangkam. I do. Ai mulai pengalaman lain lo lah, pengalaman lain terus. Pengalaman lain. Molo au pengalamanku na Facebook on, molo so sala i ma nangkin kan? 2011 molo so sala, tadi Facebook. Parjolo lewat selain. Ai kan nangkin nidok ni, au SMA ma manande ma. Hape au SMP be. Kata betul. Ci, na penasaran i ma songon nidok ni lae, jadi jolma. Aha Facebookmu, aha Facebookmu. Oh, Facebook goarna. Goar Facebook. Facebookku. Akhirnya didaftar lae. Hah, kon hudaftar ma ra. Jadi ulu ma sada momen. Na ba ma di huta kan. Mulak karejo iba, mulak sikola, balik sikola. Mulak sikola, tor tu balian. Di mana ma cerita? Jadi ndang sanga, ndang masa mar-Facebook. Baen tor hubaen sada strategi. Baju ancang-ancang. Marsogot, ingkon ndang sikola. Alani Facebook on. Ndang sikola. Alai berangkat lah si jago. Siapa? Lah, bau jago, bau jajan. Lah, langsung jajan i do hubaen tu warnet i. Memang na tergoda, na tergoda tong kan, na uji. Molo lae iba laho tu sikola, mangaliati warnet terus. Oh. Iya, iya. Jadi dibereng ma angka dongan niba na sian warnet on. Mar-Facebook sude. Jadi i do dalanna, jadi so wajib Facebook, warnet, warnet. Warnet ma au sampe main sadia do, sajam do main. Songon ma selebihna. Waduh, 3 jam sikola main. Siap pagi saat tu siang kan? Sajam do marwarnet, songon ma sisana. Sadia, 2000 dope masa uju jajan, na godang kian ita. Oh, iya, iya. Jadi sampe jolo main kan iba kan na uju, songon on do main komputer. Jam ia do molo nibaen, aha na do na. Bahkan nene, aha, mouse ne, kan kita be na mouse i. Ini kan. Ah, sana 11 jari. Arang dah baca. Oh iya, sorry, mangitik goar ni ba. Ma. Jadi dulu nanti isi do. Ale ni dulu. Ma. Ah, sorry, sorry, masa beda sa. Nah, jadi hudaftar ma Facebook on. Pas ma songon nidok ni lae on. Tor bereng-bereng ma angka na bagak-bagak. Geger na ha. Sogot na sikola, aha na Facebookmu na? Ba do Mister Uber tong. Ala, Mister Uber ba. Oh, Mister. Mister na tong, so na jago. Jadi na ceritana muse na uji, na uji molo i boto lae. Aha do tong, na mar-Facebook on bebas do kan? Ndang pola heran na mangula on, di dia lae karejo. Nah, molo na uji do, molo di Facebook beda do. Bedanya? Bah, boi do baenon do ba. Bekerja di mencari cinta sejati. Iya, ada bekerja lain. Bekerja di ladangnya Tuhan. Kan bisa. Baca do kan? Neng buat dong anu. Bekerja di ladang ni Tuhan. Oh, i dia do ladang ni Tuhan. I dia do asa tu siang do kan? Ada tapi tidak ada gajian dari siang. Oh, maksud kan. Lagu sekolah minggu baru do na jolo. Bekerja di ladangnya Tuhan selalu manis. Oh, iya, iya. Saya dulu, i dia do. Ladang Tuhan, bekerja di ladang ni Tuhan, na ra. Malaikat do ra baenon na ro. Olo, olo, olo. Sitio a do ra baenon na ro, songon i. Bang di ladang ni Tuhan karejo mana. Berarti sera imana ma songon i, ani ladang ni Tuhan i ate? Ah, kan molo didok bekerja di ladang ni Tuhan on kan angka aha nama tong, benar-benar pengikut aha nama tong. Oh, i do. Ah, kerja tanpa gaji, gitu kan? Iya. I do. Di hatimu, inna muse. Bekerja Terjadi ladangnya Tuhan. Chatting ma tutu. Mangido karejo, mangido karejo. Tinggal di mana? Olo. Nasi do tamu do. Olo manulis surat. Olo. Aha do? Macam-macam, misalnya, iye, sayang misalnya kan. Oh. Pakai Q. Oh, olo, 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 olo. AQ. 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 Selalu. C, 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 C lalu. C lalu. C na baru angka tolu. Baru na uji master be disingkat. Yang, gabe YG. Olo. Aku. Holan Q. Q. Gitu tuh. Jadi, chatting memang dengan bahasa na uji kan. Hai. Kamu pakai, molo kamu kan, pakai Q do, kamu e, pakai E. Kamu e. Kamu tinggal di mana, om toh? Tinggal di ini toh, di Kabupaten Tanah. Beh. Ai dia di jonok, tapi ladang Tuhan, na. Tinggal di sini mah, ya kan? Kayak jonok ladang di Tuhan. Apa jo? Parkir sarang mah, kan? Didokkon di mana tinggal? Di Siantar. Ah, itu jonok. Siantar jonok 2 jam. Jonok 2 jam. Jonok, apa yang ladang Tuhan 2 jam do. Di mananya itu di Siantar nih, man? Di mananya kamu di Siantar, ya kan? Di sininya, inna. Cewek sungkun ma. Udah lama kerja di ladang Tuhan. Emang siapa yang kerja di ladang Tuhan? Di mana kan, Noji? Holan bang, holan na ibaen do, ndang na diingot. Oh. Holan tu si rohana. Holan na ibaen do. Mangkot-kot jolma ningon. Oh. Mangkot-kot jolma. Gabe bingung di mana? Gabe bingung. Siapa yang kerja di ladang Tuhan, inna? Wah, gabe bingung bayo. Nga ibaen statusna bekerja di ladang Tuhan. Nah, i do na masa-masa ni baru na itu. Baru adong na be kan. Naeng kenalan hami. Kenalan. Hudokkon ma. Sing. Unik hubereng goarna on, i ma songon lae kan jumpang ni lae. Mungkin di huta-huta do be kan. Bere ni Panjaitan, bere ni Pasaribu. Laho do. Songon na kan. Goar Facebookna. Aku selalu sayang sama kamu. Pakai C. Gajah kia, Mas. Sudah baru gimana? Aku selalu setia sama kamu. Bingung, ah. Cu. Oh, saya tuh ingat, ada yang foto na berubah. Wah, panggilanna. Kan pilih itu do, misalna molo au, Maruba. Mar, inna do kan? Olo. Nah, Adi, Di, inna do. Olo. Au bingung au. Aku selalu sayang kamu, ne dia do panggilan on. Mudo. Selalu do. Molo aku ndang mungkin, ya? Ndang mungkin. Ne dia do naeng. Je. Bang ma. Hai, selalu unik. Alana do, Bang, molo dokkon, hai sayang, molo dokkon nai, bayar nalek niba kan. Olo, olo. Batasi do, jadi selalu ma pilih. Hai, selalu. Nah, ya, molo jitong kan. Ndang tor dibalas. Baru songon na didok lae. Baen ma. Seminggu berikutna. Seminggu berikutna, dibalas. Bingung tong imana. Hai juga, siapa sih selalu, inna. Iya, ada sih. Tapi nama kamu kan selalu, ningku. Selalu apa, inna? Aku selalu sayang kamu. Oh. Aduh, baru naik Facebook on jadi kurang do na uji. Gabe. Bah, mandokkon dunia media sosial on. Sosial, media sosial. Ben sonari. Dunia maya. Sonari dibaen angka goar ni iba sendiri. Iya. Memang i do tong. Emang ndang binoto manang na sian ise ate. Songon i. Ise memulai i. Karakter-karakter ni sendiri dapot na ningon. Alai do biar niba pengalaman muse kan. Dulu i ma boru-boru na bagas, sarupa do jiwa ni boru lae. Jadi keluar be jiwa-jiwa ni be. Normal do tong, normal, normal. Sirin, Sirina, Sirani, sude ma. Asal bagak ma. Jadi, na uji ndang masa dope mambaen goar asli kan? Oke, baen ma na goar na asli. Molo tung pe baen ma na goar na asli. Ndang baen na marga. Ini do tong. Hujumpangi ma. Nga bisa na kan molo mar-Facebook, jolo nyaman do iba chatting-chattingan asa pajumpang molo au da. Mulai kan langsung do, tembak langsung, molo au jolo nyaman. Kamu, nah, gombal-gombal ma. Kamu udah makan belum? Ai. Kamu, BTW, kamu cantik ya, sama. Ketemu yuk, ini. Pajumpang ma. Memang sesuai tu fotona, langsung lain ojok kan. Ah, sesuai. Ndang masa be songon ni Facebook i gabe marbahasa Indonesia, marbahasa Batak mantong. Oh. Urai to. Boru Simbolon ninna. Samarga niba. Ah. Hape nga nigombali, nga nisemangati, nga ni selamat tidur ya, semoga mimpi indah. Boru Parna muse. Apa guna? Jadi akhirna? Tarito. Tarito ma. Hape songon na didok, nga sada manjumpangi. Marutang muse. Ndang na marutang. Alai uang jajan i na pang ipangkas na. Oh. Alai molo lae, songon dia do cerita ni lae molo mananda Facebook on? Ah, mula main, songon na nangkin pola godang na molo na tu alana kan warnet, darang mungkin alana. Maksudna tertinggal tu tengah. Oh. Tertinggal itu. Jadi warnet pe. Berarti sendiri tanda lae Facebook. Molo Facebook tong tanda si anak do, masuk tong HP-HP ni itu jolo i. Oh. HP na boi marinternet. Oh. Mana mantong dok merek ni HP na boi marinternet na lae ma. Alana i do tong na jolo i. Habis Nokia na kan SMS-an i. Halo. Nama ni itu. Iya. Jadi molo di sikola tong rata-rata dongan mar-HP. Oh, iya. 300.000 hargana setengah kilo. No, iya, iya. Itu. Jadi pake apa tong? Ndang 4G do. 2G do pe molo so sala. Iya. 2G. Oh, nah. Nah, ituruni 3G i. Oh, ituruni 3G. Jadi molo mangupload foto iba hampir 3 jam tong. Hampir 3 jam. Foto do da. Oh, molo foto. Jala muse, molo misalna angka ompung-ompung i tana i, molo suru iba kan, iba gaya iba. Boto do, masuk Facebook ni on, mabiar do tong ompung i. Gabe iancam-ancam lae. Oh. Ah, masa muda ni bayo. Kan olo ilagai iba, misalna suru ndang olo. Oh. Ilagai. Oh. Boto mana ompung masuk, masuk. Gabe iancam-ancam lae. Tapi mabiar. Oh. Wah. Tapi sonari do kan. Marduga-duga sonari ma. Masuk jo Facebook ni jo, baca, asa dibereng jo alak i. Oh, iya. Bahkan sonari memang di tana i, mungkin nga olan na i karejo. Ah, iya, ma. Jadi, ini ma jo lanjut tu lah, ma jo lanjut. Jadi, molo isuru ompung-ompung ma jo lah. Ah, usah ko, unang jo soko. Mau masuk anu, terima ancaman ni lah. Oh, iya. Ada mabiar tu. Oh, mabiar. Olo tu isuru. Cuci piring i, on, narang karejo. Sok na jo ini, kan. Ah, mangalo do bapak. Ala upo tu nama. Lah mabiar tu tong ompung i. Iya, bapak. Ai, ngeri. Apa ada ompung i? Tapi molo naeng foto, tapi uploadan ku pe waktu di jam na. Oh, masa kau na pukul i. Masa kau na pukul i, itu tu, Pak. Iya, iya. Ini mantong molo akhir tong ada itu 3G memang. Ah, lilikin do sa, ida. Facebook ni. Baik, puas lah Facebook masa muda. Puas. Iya. Alai maminjam di. Nah, minjam sendiri do. Iya, cuma minjam. Ya kan, mar-HP misalna hari Minggu na. Masalah mar-HP, taring dongan. Oh, burju dia memang tu jadi. Iya, iya, iya. Mar-HP mana? Lu buka bismillah. Coba aja nelpon aku ya kan. Coba lo mantong, mana logout, login ma iba. Oh. Songon baru songon didok ni alai, sarupa do tong ni alai, dicek-cek profilna. Baca profil. Sarupa do tong. Ingkon hampir 10 menit pe mau. Picik gambarna. 10 menit. Baru gambarna. Baru betul itu. Oh, baru. Ini nih. Iya. Oh, iya, Cina deh. Alai beda itu, molo internet lah, molo di warnet lagi. Nah, balik ke layar, nah. Oh, bagak gimana? Bus. Langsung ke ning tuanon, nah, kan. Ini gitu. Jadi di warnet mungkin molo jaringan cepat do. Atau kan ada marjeda. Kan marjeda i. Kan marjeda langsung. Oh. Cet, cet, cet. Picit, oh, picit. Alai ima molo masuk ke video iba, foto niba. Marpikir do be. Hape sonari dope na maraga. Oh, iya. Na boi mamoto pe na uji, ndang adong memorina. Oh, iya. Langsung anu tong. Ifoto langsung tersimpan di HP. Hape kan molo songon nai, molo pavideo sian HP iba. Pakai kabel data minimal kan ya. Oh, iya. Molo uji, olo Bluetooth dope masa. Iya. Masa dope. Ah, infrared do inna. Hah? Infrared do. Inframerah. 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 Asal pada infrared, bahasa Inggrisnya red kan. Oh. Enak, ai kan. Alai ma te, ndang seaman i, ndang terasa kan. Sampai sonari Facebook on nga. Tetap do, Bang. Berkembang ni. Alai nuaeng memang gabe godang do tong ahana, dampak burukna. Gabe menyalahgunaon ni. Oh, iya. Tang pola adong na menyalahgunaon, songon penipuan. Iya. Ini. Terus songon live snake ini, waktu itu na penting kan. Termasuk penipuan itu. Oh, iya. Termasuk do ni. Iya, termasuk. Angka penipuan di aha, parkarejoan, Puang. Iya. Baen hamu jo na, Puang, kan istilahna da, ba. Iba ma na mangaranto mangadi huta pe dohonon. Holan binoto binereng di Facebook, adong lowongan kerja, iba lagi manganggur. Iya. Didok ma diri niba kan. Ise ma na so tergoda. Pas. Terdibaen ma disi promosina, dibutuhkan tenaga kerja gaji sekian, ninna kan. Syarat gini, ini, ini. Na ro, oh, boi do sude on, na ro. Iya. Songon i ma tong. Masuk do tu kriteria niba. Kriteria niba. Jadi songon i ma tong na godang i jolma i tertipu. Iya. Di pergaulan pe godang do memang, misalna nga ma memang sekitar kan. Ro songon di Facebook na. Tapi ro anak boru kan di statusna. Calling-callingan jadi abe, ayo nga ma. Oh, godang, mulai godang. Ibaen si jomblo sejati. Oh. Iya, jomblo sejati. Abe, kedua, iya. Iya. Zaman saonari godang do si di Facebook i, Bang. Iya. Ndang diingot waktuna. Iya. Bisa jadi. Oh. Ada kejadian songon i. Itu dia lah, oh. Ah, godang. Songon dia. Saya masalah buku masalah. Kan kalau buku kayak gua udah ngapain ibu rumah tangga gitu. Oh, rumah tangga mah zaman dulu. Masalah di tangan kan rata-rata mayoritas bertani gitu. Bertani, olo. Jadi molo songon saonari apalagi nga 4G, HP pe nga buka-buka Android. Saonari tu asal tu HP nga boan HP wajib. Asal tu balian nga boan HP wajib. Olo, olo. Apalagi yang pas apa kan. Lagi nyangkul nih. Oh. Lagi nyangkul nih. Nah, contoh ma kan. Bareng suami. Oh, iya. Bareng suami. Jadi pakai naik balas doang dong. Mana-mana tempat kamu dah. Oke dah. Salam sehat. Icangkul, dibalas. Dibalas. Icangkul, dibalas. Iya, betul. Gabe dulu mana kerja nih. Oh. Nah, di sana saya apalagi lolo marsuan sering ketemu. Lolo marsuan kan sama. Pas sama naik foto. Bapak, tolong foto. Sama foto sih. Nanam padi nih. Jadi, apa nama asa di bank terus di bank. Era on nama anak. Wadah ni perngoluan ni ngomong. Oh, lo bolo ida bahasa mana kan istilahna menghibur diri do dapat tuh. Menghibur diri, tapi waktu nggak habis. Iya, memang. Buat molo ibarat na songon ma jo. Molo au inang na jolo, ompungku, molo marari pe misalna, karejo ma iba, tapi olo nundur pe satongkin. Ai dia do. Olo na marari do. Ini ora, ombak. Ombak balas. Ombak balas. Bener, repot kan nih. Olo tong au na bandingkon do dapat nari kejadian di tanami. Ah, songon i. Di tanami, Bang, sampe pake parang. Bah, maksudna? Maksudna apa sih? Ah, jadi ceritana songon on, kan. Jadi tong ada ma suami istri, gelleng. Gelleng na, sai tangis. Sai tangis, sai tangis. Hape inantana sai lalap mar-Facebook. Lalap mar-Facebook on. Hape amantana baru mulak karejo. Iya kan? Mingor marapinggol. Ah. Cik, itu songon sai tangis, inna kan. Ah. Jadi, sai mar-Facebook, sai mar-Facebook. Mai bikin tangis. Angka sipanganon ni amantana paling pareso be. Nah, i do, jadi sampe tangis ma gelleng on, sai tangis, sai tangis kan. Nah, pareso jo, jo, manusia inna kan. Nah. Olo, paima jo. Nah, so sahali kan. Istirahat amanta i, dibuat aha na songon i minum mana kan, tapi nangkon diri. Sai tangis tong. Pareso jo, manusia inna. Ah, pasti ingot terus nih. Olo. Pasti ingot terus. Ah, olo, stop injo, sai na, sai lalap mar-Facebook, sudah sai HP i ditiop kan. Ah, on tu mulai zaman canggih nuaeng on nama i, nga di HP mar-Facebook. Ada na masa nuaeng. Olo. Jadi nang olo ditangihon inanta tong amanta i. Oh, emosi ma amanta i. Wih, do, kan molo di huta nami kan, songon on do be tong aha na i, aha do goarna, hajuk do, molo di huta nami hajuk goarna, tas-tas aha i. Hadangan. Hadangan, hadangan. Oh, hadangan. Disi do be tong, di hadangan i do be na parang na i. Bah. Ih, do. Apalagi pasti do be mulak sabari ni. Oh, olo, nga loja disi muse. Bah, sialan HP i do be, ditiop on inna. Dia di buntal waktu, buntal di kia inna. Jadi? Iya, aduh, na lari do na te. Wah. Oh, lo, HP kita aman. HP do, ini aman tuh nih. Oh, lo. Ih, lupa. Ah, sampai lari. Gitu, gitu. Kalau minum tuh kan. Anjir, ini baru selamat, kan? Ah, sehingga itu, boy, tuh orang di. Iya. Lari, dia mai selamat, kan? Nah, jadi, Godang do maksudna. Karena binari-binari pe, karena selingkuh pe. Iya. Sian HP, sian Facebook. Facebook. Iya do. Tapi memang apa namanya do pendiri. Apalagi molo baru binari maka ama-ama nini na luar Facebook kan. Terus semua do. Mulai sentuh HP kan. Oh. Terus, bang ini angka nini. Siapa deh, yo? Oh, biar parla, parla. Indonesia. Biar kamu, biar kamu, coba siapa, siapa, kan, kan. Biar kamu coba. Karena saya menonjol, makanya. Oh, iya. Biar kamu coba, ada bangku, bangku, sehingga kan. Tapi musisi sila betul. Angka ulaon na benang diulahon. Iya, iya, iya. Iya. Apalagi. Wah, on dope nang parah. Perselingkuhan. Iya. Hampir sama. Nah, alasan apa tong? Jadi kan, nah, jadi tong kan, halak on, nga hea marhallet na jolo. Oh. Mantan nih. Mantan. Mantan aja, oh. Apa? Lanjut. Apa? Kan? Imana mar-Facebook. Mantan na mar-Facebook. Kan i do tong. Jadi, marang ini. Ndang pola memang na aha di mana, kan terbayang. Termuncul. Oh. Ndang, ndang, na rohana. Oh, iya. Iya kan? Na rohana. Picit. Oh, Jakarta. Enak kan? Baru dipicit muse. Biar foto-foto. Hao. Di huta do, foto-foto non. Enak kan? Sama huta, ada daerah wilayah foto non. Enak tuh kan. Oke, tapi na jolo tong Jakarta do di Jakarta. Oh, ada yang sahuta. Oh, iya. Istilah sahuta pe, ada memang na beda, memang kan. Beda desa, desa, beda desa. Nah, jadi, saya dibere. Wah. Lembaga pang. Iya, oma, oma. Ada dong. Lembaga. Lembaga pang, ulun ini na jolo, saya ingat mau naho kan. Saya ingat waktu masa-masa nasida kan. Jadi, na boti. Tanah aja mang naik tanah kan. Tambahkan. Tambahkan atau? Minta pertemanan, ya. Minta pertemanan. Termakkuling ma di sapoda. Si anu minta pertemanan, ninna kan? Di itoan i. Alah. Di itoan i. Mulai naik itoan i kan biasa deh. Oh, oh. Oh, mana ini kan? Bah, biar itu sih. Abang si Rojali, Mas, bilang abang. Abang si Rojali. Oh. Oh, tambah gede. Yo, mungkin alana ini. Nah, itu, nah. Baru, oh, mesti, nah, amat ta. Messenger kan? Ho do i, nah, itu kan, ho do i Romauli, tak salah. Ho do i Romauli. Mana? Ho do on Romauli, nah, itu kan. Iya. Chatting mana? Ning dia ada bena, ning dikirim. Lagu. Oh, dibaca lah. Oh. Pas naik on ini ada. Oh, lo. Beda, di, no, memang. Dikirim. Oh. Kirim, man. Ter langsung masuk kan, ya, sama-sama mar-HP. Messenger kan. Masuk. Dibalas satu muse. I do au do Bang Rojali ninna. Oh. Disi ma awal mula. I do. Panjang ma. Panjang ma. Di do naik di huta. Bah, apa di huta do? Ninna kan. Namun aku sian aha ninna. Sian pangarantoanmu, nunga di huta ma naeng ninna. Marhahamaranggi au ninna, kan. Nunga, inna panjang ma tong. Panjang. Jadi nyambung ma. Nyambung ma. Hampir setiap hari. Ai, i ma tong, parnyambungna mara ne do. Ngetor kan. Kan biasanya tadi. Iya. Ngetor kan, uji tiki na di rapa-rapa ya. Memang songon i do. Songon i kejadianna tong. Kan uji anak kena mangarapa do, jolo. Dalam sonari mall, kafe, mangarapa do sih. Masalah tong kan songon on do dibaen tong. Mangarapa. Mangarapa tong pakai. Iya, Mas Irwa. Jadi tong sampai tersentuh i ma rupani. Na songon on do. Na dibaen do tong, na. Ai diingot ho do be na. Dibaen ma tong goar panggilan kesayangan na. Iya, iya, misalna Romauli. Muli. Muli. Tarsongon i ma kan, dibaen ma tong. Muli. Nyambung ma do. Nyambung ma. Hape, sai diboto hamu. Bersangkut paut do sude on. Dia me, sangkut paut ne. Songon on, jadi kejadian do. Kejadian. Jadi, aha ma on? Interaksi. Oh, ketemu maksudnya. Olo. Ketemu, wah. Iya, ketemu nama atraksi. Atraksi antar muka mah. Main botol lain yang pikiran. Oh, iya, oke, oke. Molo na jolo do mangarabal ya. Atraksi nonton kalau higang. Nah, sebetulnya mana udah sangkut pautna tu Facebook. Nah, tardapot. Tardapot baen sahuta. Ya. Facebook on muse. Di Facebook on muse. Oh, jadi di viral di Facebook. Viral di Facebook. Baik hamu boasa dia ida di sude keluargana, mamboto seluruh dunia. Dua tanding, dua tanding. Oh, iya. Aku buat nang danda, nang danda. Iya, iya, iya. Ini pasal tadi di tadi. Berarti nak na hamuna. Viral lah kamu lalu daya nami do. Ah, iya, iya. Mula so tamu ni boto ini. Boto. Ya, iya. Ih, do bang borak na nomor Facebook on. Tong dang hati-hati tong, kok na asa rame, di viral on. Apa na kan efek ni kan, bereng di gelleng nama dua ni. Seumur hidup berarti. Seumur hidup, Bang. Cacat seumur hidup mah. Iya, keluarga, keluarga kiri kanan. Oh, nama sude. I do, dapat buruk kian. Ini mah nih, mana tuh, na manusia jolma pada umumna be. Olo. Olo do sipata gabe mau berpikir jahat. Olo. Hape, on ma jo, nga, baen ma jo angka na burju jo na pajumpang kan. Olo. Hape haroro ni Facebook on, gabe muncul muse na jahat. Ah, iya. Ndang adong na uji, ning selingkuh kan. Oh, lah, ada di pikiran, ada. Kadang-kadang di mana, mata, dengan di, tulus kan, tulus susah. Oh. Hape haroro ni Facebook on, on ma na besi, on ma tong nidokna salah guna. Salah guna. Iya. Jadi antong na kan, molo na denggan na tong gabe manungkup kabar na tong sekedar kan. Iya. Oh. Bah, na gabe ma da, oh, iya. Sehat ma da, iya tong gabe lanjut atraksi tong. Gabe. Iya, sopo-sopo deh. Oh lah. Iya. Tapi di sisi lain ada lo positifna. Ada dong. Positif, positif nama? Ada dong positifna tong. Dang positif sian hasil atraksina. Maksudna. Gabe, kalau positif ini gabe tuman. Oh, iya, positif lagi. Nah, beda dari itu. Ada dong hal positif ni. Positif ni, nah, Facebook. Oh, bang. Selama boi binoto kabar ni keluargana do. Oh, lo. Enggak, betul. Nah, dua tahun ada, soalnya. Ini mah jo. Molo positif na memang denggan do nidok ni lae. Misalna ma jo, adong mainan tondong niba, tingki dakdanak iba. Olo. Imana mangarorot iba. Olo, nah. Olo, olo. Hape nung balga iba songon on. Ndang hea be pajumpang. Olo. Alana misalna, ison ma Jakarta ma jo iba. Hape imana mangaranto ma jo tak na tu luat. Kalimantan ni kan, Kalimantan, Papua, Aceh ni kan. Olo. Ndang hea pajumpang be on. Olo. Jadi, on ma Facebook on ma tong gabe dibereng. Si Ustaz, kata marga niba, udah PH ada kan? Ai ho di, kan ningot dope goar ni tondong niba on. Olo. Misalna uda niba ma jo atau tulang niba kan? Tulang di, au do si marua ini. Duh, mabalga au tingna. Gabe las sian ma roha tong boi bereng. Oh iya, kurang. Las sian ma roha, i ma tong manfaatna Facebook na denggan na kan? Oh. Aturanna. Aturanna. Angka na so hea na mangaranto na leleng muna. Oh ya. Alai ma tong kan? Seiring berjalannya waktu, gabe unang ma jo na songon ni au i gabe alani tingki tageleng nga do i be nga bertahun-tahun. Gabe sonari posisi positifna. Gabe hera na merasa di huta do iba. Nah, tapi adong di huta. Oh. Alana masuk do iba di grup huta. Huta. Jadi aha masuk di binoto. Na mate on, na monding on, olo, na mangoli, pesta, lagi aha, lagi mambaen dalan, lagi betul. Jadi adong ma sude. Iya. Jadi menurut gue kan. Alana makan au sering-sering do ka kita teman tua nami di huta. Jadi kan. Olo. Jadi, nah, songon naeng ma kan, pesta ma di huta nami. Jadi kan. Mangoli ma misalna. Mangoli ma kan, istilahna. Tapi kan adong mangupload. Olo. Binereng ma tong angka na rap tong na tua-tua i. Oh, iya. Nah, disi. Olo. Sering do kaget na tua-tua i. Jadi kan terakhir hubereng. Malam ni ma telepon au tong kan. Alana na tua-tua nami na boi video call. Oh. Telepon biasa do kan. Bah, songon na bagak do nangkiningan bajumu do, Mak, i. Kaget ma tong. Sedih buto, i. Olo. Baju na merah dipake ho kan, ni, tong. Contohna, contohna, baju na hutoari dipake ho ma ate, ni, kan. Iya. Terlasi ma roha kan. Kaget do tu. Sendiri boto ho. Ah, bisa binoto masa di huta i kan. Ih, zaman saonari. Mungkin makana dokkon ba mudah-mudahan ma gabe hal positif terus songon i kan. Boi setiap na marsaut tau na adong Facebookna. Isi ma adong molo boi pemerintahanna kan. Aha na pembangunanna dibaen isi. Jadi parhuta na dao pe do mamboto. Ndang hera na gabe ndang binoto jolma na jolo kan. Molo di Jakarta, holan songon i boto. Sonari di Jakarta pe iba. Boi boto ise tu. Dok lae ma nian songon on. Misalna kan adong ma sesuatu di huta na siulahononta. Ma boi tong dituakkon angka pemikiran-pemikiran anak muda milenial na di mangaranto, ile dituakkon tu Facebook. Jadi asa boi sude mamboto kan. Berbagi ilmu. Boi sude mangalehon saran. Ah, mangalehon saran. Perlu di bertukar pikiran. Tiap-tiap huta molo hami huta nami adong do tong ale. Marhubatan. Kurang aktif. Kurang aktif tong, ndang adong tong penggerakna kan. Iya do, huta nami adong do. Padahal na marhubada. Wah, so bisa sama. Iya. Negatif. Nah, nama tong. Negatif. Ya, saya tahu negatif. Iya, tong. Jadi memang ndang pola na negatif. Dalam arti marhubada, ndang marhubada benda, Pak. Oh, iya. Ngaralo, pasti kau pamal-malo sude. Ah, songon do, songon. Angka nga ciri khas ni halak i. Ah, iya, tarsongon itu maksud itu. Iya. So ya, imana tu Israel, Bang, diboto. Ah, di Israel kan, gitu, Bang. Ayo, mungkin nasi Facebook orang mulai, jadi dari mana? Di Israel. Kalau diboto imana, dari indah, dari masak di Israel. Iya, dulu, dulu di. Apa juga? Tahu juga. Rata manggang mamulai di tanah. Oh. Alai na lebih luas memang hal positif ni, oh, zaman saonari on. Iya. Memang adong antong, anu, karena hal dampak negatif, alai ma pasti adong hal dampak positif. Iya. Ai ndang tanggung-tanggung pang jolma na sukses na sian Facebook. Iya, songon aha? Jualan online. Oh. Boh. Jadi, molo na uji kan di pasar do, kan molo di tanah. Oh. Sonari di Facebook marjualan. Di Facebook. Selamat malam guys, hari ini bertemu dengan saya, gitu kan? Iya do. Di Facebook kan tong, siaran langsung. Ah, iya. Ah, angka tiga-tiga, ndang saotik jolma na sukses. Godang ma nian. Godang. Bahkan adong na holan i karejona. Iya do. Iya, iya. Memang fokus i do tong jualan imana. Godang do tong. Na adong bakat karya-karya ni imana, mangedit atau anu, marekting, marende. Godang do na sukses sian Facebook. Iya. Gabe istilahna tong daba songon, manang na ise ma dohonon ate. Gabe viral imana tong, gabe i do ba mamboan berkat di imana. Iya. Songon si aha ma, si Magdalena. Olo, baen ma. Facebook do ba na ingkon imana kan? Olo. Iya. Si Tandika. Iya. Nah. Tapi orang na songon i dokkon beliau, mulai positif do berarti. Halo guys, ini. Oh, berarti positif do tong ate. Positif, kalau dia. Molo kreatif. Kreatif. Kreatif jala memang kenal menarik do tong. Ah, om tong kan model lain. Jadi malu kreatif nai. Sa, balas. Iya. Ope susah, ope ndang adong dapotanna. Iya, tinggal sude. Sekedar do tong, menghiburan diri do memang imana. Menghiburan diri. Salah tempat do tong. Ndang salah, kurang malo. Ah. Jadi kurang malo do tong. I do berana binoto. Oh, i do berana binoto. Mungkin molo adong nian angka penonton na di luaran, malo ma manggunaon Facebook ni ma. Iya. Boi gabe pendapatan. Ah, mending ma toko online kan? Toko online. Manga, anu kan, nang bola bar YouTube jolma. Anu kan? Kreator. Kreator, konten kreator. Konten kreator. Gitu. Songon binoto. Angka na masa-masa on sonari ma na paling tabo rasa. Adong tabo, mending ma. Oh. Lan, pura-pura rintik pe jolma. Viral. Viral. Iya. Kan pola pe songon i ingkon na gaga, ingkon na aha, ingkon na keren kan. Molo artis kan songon i ingkon na sonari, ah. Songon si Justin ma si Wak Wow. Wak Wow. Si Justin. Oh. Kan angka na ari, alai boi gabe artis. Bajar. Oh, oh. Alai boi ingkon ganti-ganti, songon si Galang, si Gio. Iya. Kan sude tong negatif, adong do positif. Pasti. Setiap melangkah pe, mengalangkah, manang tu dia. Adong do positifna, negatifna. Iya. Misalna kalori bisa jabok kan, positifna, dia do. Positif do, misalna manang pe molo hari Minggu, gereja di iba, ada tu. Molo hari Minggu tong, adong do negatifna, tu labo di iba, akhir mungkin setiap mangalangka adong do positif negatifna, tergantung. Iya, tergantung kita tong. Ya, mudah-mudahan ada apa penonton duit dia lebih positif. Mudah-mudahan ma semakin di tahun 2023 on, semakin minim ma angka negatif sian medsos on, Facebook terutama ni. Padahal mar-Facebook do sude keluarga, apa na masa, apa na masa, Facebook do. Jadi i do da bah. Asa anu dohonon. Molo taringot tu na mar-Facebook on sebenarna godang do manfaatna. Jadi asa unang salah menggunakan. Iya, betul. Pandai-pandai lah membawa diri. Olo. I do tong. Ingkon malo-malo do da bah. Menggunakan lagi media sosial na terlalu, aduh, ekstrim do sebenarnya. Ekstrim, iya. Ekstrim do. Marhua pe nga boi. Oh, iya. Apa na dibuat na nga boi. Iya. Ingkon malo-malo do tong mar-media sosial ma dohonon naeng, terutama na mar-Facebook on kan. Iya. Gitu. Unang sampe membawa dampak buruk terhadap keluarga, iya, membawa kehancuran tu keluarga. Iya. Nah, molo tung pe angka dongan-dongan adong pengalaman-pengalaman buruk, sai pe. Iya. Mudah-mudahan tu joloan on kan buat ma na denggan sian Facebook i, na boi membangun semangat ni angka dongan atau membangun semangat diri sendiri be, na boha. Alai ma, kembali ma muse, sian horas so tatutup. Olo. Kembali ma muse tu awal topik tentang i ma na berduka. Oh. Jadi, perlu do muse sidohononta. Hami sian grup Markombur mandokkon turut berduka cita na sedalam-dalamna tu sude korban terjadinya na meledak Pertamina Plumpang, Jakarta Utara. Sai anggiat ma angka korban naung laho atau naung meninggal dijalo di siamun ni Tuhan i. Amin. Jala sude angka keluarga tabah ikhlas menerima aha na terjadi. Sai anggiat ma jala sude na terjadi saonari on boi gabe pelajaran di hita, asa unang adong be na terjadi, terkhususna tu pemerintah maningon, BUMN. Terkhususna tu pemerintah boi dievaluasi asa unang terjadi be na songon on na gabe memakan korban angka masyarakat di Indonesia. Songon i ma. Jadi, oke, sampai jumpa minggu depan aja. Oh, dari songon i ma, ada musik kan. Oke, oke. Jadi hami sian grup Markombur undur diri sian hita sude. Sai anggiat ma hita tu lam sehatna, tu lam hipasna, tamba sude angka rejeki. Unang lupa, unang lupa dukung hamu hami marhite di like, subscribe, dohot di komen. Ari na mangihut boi baen hami songon pembahasan-pembahasan na lebih bermanfaat. Jala molo adong, Aha do do? Molo adong kritik, ya. Kritik dan saran boi ma tong dipasahat hamu tu hami, asa i boi membangun hami tong. Alana hami tangkas do diboto hamuna lagi merintis jala belajar dope. Iya, da bah. Masukan, kritik yang membangun. Oke. Dijalo hami denggan. Oke, sampai jumpa di episode berikutnya. Mauliate. Markombur.